Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies. Mudah-mudahan Bogor bisa mencontoh, meniru dan menduplikasi dari komunitas Bekasi yang dengan kompak, semangatnya kelihatan banget buat memajukan dunia perburungan. Insya Allah tanggal 6 April Bogor akan kopdar. Dalam kopdar akbar sekalian peresmian potong tumpang yang insya Allah juga akan ada kegiatan seperti pengenalan tentang LP, pengenalan tentang beauty contest, dan pengenalan tentang seni kontes yang artinya patut kayak itu. Semoga teman-teman dari Bekasi bisa hadir, bisa meramaikan Bogor, bisa memberikan masukan-masukan dan memberikan pengalamannya di Bogor nanti. Ya, sekian yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Pak Wardoyo. Saya juga kebetulan aja hobi banget teman-teman Mas Didi cuma pernah saya juga sedikit ingin belajar di ya gantian jauh-jauh Kalau sampun Pak dulu. Baca dulu. ya Mas, saya Mas Bikin cerita aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Fajar. Dulu rumah saya di Komplek DKI di Pondok Kelapa. Sekarang saya tinggal di Depok. Saya ikutan main lompat ini dan teman bagus melintang. Jadi ya sekarang saya juga ikut manajemen melintang sama Mas Yudi juga, cukup gitu aja. Untuk nomor box 2 dan untuk juara satunya nomor box 6. Oke, terima kasih, itu nilainya. Nah, untuk kenapa ini bisa juara 1, juara 2, juara 3, tim penilai akan bekerja. Gua nongkrong sini aja lah. Oh iya, Om. Nah, terima kasih. Di sini saya mau menjelaskan untuk juara satunya. Juara satunya ini di kelas exhibition itu ada Datori atau yang disebut Personatus Green. Di sini dia cuma kekurangannya hanya ada di dada bawahnya, dia masih rata. Untuk garis marking dari antara warna kuning ke hijaunya itu dia rapi. Terus dia kekurangannya lagi ada di sekitar leher atasnya belum rapi, sama dada atasnya juga belum ada perkembangannya karena ini burung masih junior kalau saya lihat dari kakinya ya. Nah, ini untuk juara satunya. Sebenarnya perbandingannya itu ada di sini di perso ini. Cuma begitu saya lihat
ini kukulnya nggak ada satu. Jadi yang namanya beauty contest, kalau itu kukul udah nggak ada satu, itu burung minus atau cacat, itu nggak bisa di beauty contest. Harusnya ini, tapi ini nggak ada satu, saya lihat kukulnya. Juara dua, untuk juara duanya nyasa yang ini. Nyasa yang ini kenapa nggak masuk? Kenapa yang ini masuk? Ini kelakanya atau bumbur ya, ini kotor. Terus karena nyasa itu originalnya mata air, yang ini nggak mata air. Yang ini pun juga sebenarnya belum mata air banget karena ini masih muda dan masih junior. Jadi dia masih ada perkembangannya. Setelah dia sudah mabung, baru ini dia matanya bisa berubah. Kalau andai kata nggak bisa berubah itu dia udah hybrid, dan dari hybridnya itu sepertinya setara dari perbatasan dari antara warna merah sama hijaunya. Itu biasanya kalau hybrid dia udah jelas hitam dari kecil, ada semburat-semburat hitamnya. Dan untuk juara tiganya ini kekurangannya hanya untuk sekelas Brachiosaurus ini katanya belum dapat ya ukuran Brachiosaurusnya. Dia dadanya juga belum dapat, dada bawah, dada atasnya juga belum. Kuku sama kakinya ini udah masuk, kukunya hitam dan lebih hitam dari kaki. Hanya itu aja yang saya kasih tahu untuk pemenang juara 1, 2, dan 3-nya. Terima kasih. Lebih dari garis marking ya. Di sini jadi memang penilaiannya dapat ya. Tadi kita view gue ambil dapat, gue nggak pede gue view gue ya. Suatu seri ini View gue lebih jelas seperti ini tadi. Tapi emang boleh. ini punyanya Om Arya ya. Ini kayaknya kemarin adiknya yang juara 1 ya. Ini bukan. Bukan. Ini sudah orang ya, cuma dia kepala masih ada semburat merah. Walaupun marking viseri dia tidak putus ya di belakangnya. Nah, kalau viseri marking viseri dia nggak boleh putus. Dia harus nyambung sampai area punggung. Kalau dan untuk ini kalau dibilang masih di bawah umur 5 bulan ya bilangnya ya, masih bisa berkembang lagi. Juara 2-nya kita ambil yang nomor 4 Pablo. Ya, karena ada di bawah. Dia visinya ada, tapi tipis. Tapi dia tidak bocor. Ini. Karena penilaian sekarang dari KLI semuanya kepada marking ya, poin terbesarnya 35% di marking ya. Ini yang juara satunya, ini punya Om siapa? Jagung. Udah kenakan sendiri? Belum. Baru mau akan di tengah. Ini? Oh iya, Baru mau akan. baru mau akan di tengah. Ya, ini yang baik ya. Dia misalnya sudah kemarin yang misalnya ya, kopengnya ya. Walaupun dia di mahkotanya agak ada semburat merah di bagian merah masih ini. Tapi nanti kita lihat setelah dia mabung prosesnya, dia akan hilang atau tidak merahnya. Kalau dia proses mabungnya dia akan keluar merah, dia akan merah semua, tidak hijau lagi. Ya ini ya, garisnya tegas, dia garis viserinya tidak bocor ya. Om, nah ya kan.
Belum bagus nih. Terima kasih ya. Yang kedua masih tetap masih tetap teman-teman. Satu aja, nggak dapat ya. Udah ini kamu habisin dulu yang ini. Masih tetap teman-teman. Lo ngapain di global? Global ya dapat. Ayo, katakan lagi. Balik lagi. Makasih ya. Yang keempat. Satu unit tas dari Om Dodi. Oke. Satu unit tas. Om Yan, silakan. Jauh-jauh nah. Dari Jakarta Selatan. Kasih ya. Kembali ke tempat makan. Kembali ke tempat makan. Tempat makan. Julia. Asik. Sekarang ditulis dengan obat-obatan. Ya, silakan. Satu paket obat-obatan. Satu paket. Satu paket obat-obatan. Satu minggu ini kalau beli. Ya. Kali berapa? Obat. Wah, ya dapat ini. Oke. Kembali Makan lagi. Ya. Oh, tebak tangan dulu. Tebak tangan dulu. Masih ada 5 menit. Oke, tebak tangan. Iya, tebak tangan. Tebak tangan. Silakan. Erik. Oh, habis ya. Oke. Kembali tempat makan satu kali tempat makan. Ada berapa? Masih ada 4 ya? 3, 4. Silakan. Ricky Wartono. Pas banget ya gue. Sekarang 1 buah kol. 1 buah kol. Silakan. 1 buah kol. Hari. Om Hari. Oke. Sekarang Tempat makan lagi. tempat makan lagi.
Arif CLB. Wih, tas nih tas. Bang Arif silakan. Dapat. Tas. Oke. Waduh. Sambutan. Terima kasih Bang Arif. Sambutan dong. Silakan. Sambutan. Beri semangat buat kita, beri arahan buat teman kita. Selesai dulu. Oke. Oke. Ini surprise dari Pak Ketua. Terima kasih Pak Ketua atas supportnya. Nah, ini surprise. Besi. Wah, Ramadan dong. Kita stop dulu, azan dulu. Lapet lah ya. Kita lapet. Nggak jauh dari lapet. Kita kan banyak yang ternak kan, banyak yang apa sih yang hasil ternak kita yang kita dapatkan itu ini kan kita bawa ke Kopder. Iya, jadi bukan berarti kita bawa Kopder, maksudnya bukan di buat di beauty contest saja. Maksud saya itu kali ada yang mau dijual atau yang dilelang. Jadi kita jangan minder, walaupun saya punya yang hybrid dijual buat ya ibaratnya buat sebuah lah, kita bawa aja, maksudnya begitu biar nanti panitia bisa ini lah ya gitu, maksud saya begitu ya. Terima kasih.